Di dalam beberapa hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebelum hari kiamat terjadi, akan ada beberapa tanda hari kiamat yang dikenali dengan fitnatuz zaman atau fitnah akhir zaman. Katanya, inna baina yaday as-sa'ati fitanan ka qita'il lailil mudlim. Sesungguhnya sebelum hari kiamat tiba, sebelum hari kiamat terjadi, akan berlaku fitanan, fitnah. Fitnah arti bahasanya adalah dugaan atau ibtila. Disebutkan dalam hadis ini dalam bentuk plural, jamak, artinya banyak. Fitnah yang akan terjadi sebelum fitnah hari kiamat. Sebelum hari kiamat ada beberapa fitnah yang terjadi. Sifat fitnah itu kaqita'il lailil mudlim, umpama potongan daripada malam yang gelap. Malam itu sudah pasti gelap. Tapi kalau disifatkan malam itu gelap, bermakna malam yang gelap yang tidak boleh nampak apa-apa. Terkadang seseorang itu berada di waktu malam, tapi masih boleh nampak laluan untuk berjalan, walaupun sudah tiba waktu malam. Mungkin dengan cahaya bulan, mungkin dengan awan itu dalam keadaan terang, maka masih boleh nampak jalan. Tapi kalau sudah disifatkan malam itu mudlim, yakni malam menggelapkan, yakni menggelapkan siapa saja yang ada di waktu malam itu namanya malam yang menggelapkan. Nabi memberikan sifat kepada fitnah yang akan terjadi sebelum hari kiamat, sifatnya malam yang menggelapkan. Apa maksudnya? Fitnah itu umpama malam yang menggelapkan. Maksudnya adalah fitnahnya itu terlalu besar sehingga orang tidak dapat membezakan adakah dia tergelincir kepada fitnah atau tidak. Umpama orang yang berjalan di waktu malam yang tidak tahu hala tuju perjalanannya kemana. Sehingga didapati orang sebelum berlakunya hari kiamat terlibat dalam fitnah, tetapi menyangka dirinya tidak terlibat dalam fitnah karena dahsyatnya dan abstraknya fitnah itu sendiri, sehingga orang yang terlibat merasa tidak terlibat. Fitanan kaqita'i al-laili al-mudlim. Bagaimana kejadian fitnah itu terjadi? Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Seorang yang terlibat dalam fitnah tadi yang menggelapkan, di pagi hari menjadi orang beriman, di waktu petang menjadi orang kafir, atau di waktu petang menjadi orang kafir, di waktu pagi menjadi orang di waktu petang menjadi orang mukmin, di waktu pagi menjadi orang kafir. Apa maksudnya? Pagi beriman, petang kufur. Atau pagi atau petang kufur, pagi beriman. Apa maksudnya hadis ini? Jarak antara pagi dengan petang hanya beberapa jam sahaja kalau mengikut kiraan jam. Artinya perubahan yang kerap terjadi kepada seorang muslim ataupun mukmin dalam tindakannya, pagi bertindak sebagai seorang beriman, petang bertindak sebagai seorang kafir. Yani tidak semestinya berlaku perubahan agama, walaupun mungkin terjadi. Tetapi cepatnya perubahan daripada menjadi muslim sejati menjadi orang yang mempunyai perangai seperti orang kafir. Di antara penafsiran yang lain,
tentang pagi dalam keadaan iman, petang dalam kufur, atau sebaliknya adalah banyaknya, kerapnya berlaku orang kafir mengkafirkan satu dengan yang lain. Sehingga di dalam hadis Nabi SAW ketika Nabi berpesan dalam Hajjatul Wada, ala la tarji'u ba'di kuffaran, kamu jangan kembali setelah aku seperti orang kafir. Kuffaran di antara penafsirannya, kamu jangan setelah aku nanti kafir mengkafirkan. Bukankah di zaman kita sekarang kita mendengar dan kerap orang mudah untuk menghukum orang lain dengan kafir? Karena permasalahan yang orang yang nak hukum kafir tuh, dia tak tahu persis kedudukan masalah itu dalam hal agama. Sehingga mudah untuk menghukumkan kafir, bahkan terkadang akan menggunakan ayat-ayat Al-Quran Al-Karim. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Yang tidak menggunakan hukum Allah maka ditermasuk orang kafir, maka dikafirkan. Tanpa melihat apa maksud apa yang diturunkan dalam hukum Allah. Maka bila mana seseorang mempunyai batasan yang ilmu yang cetek, ataupun tidak memahami makna ayat, ataupun memahami dengan pandangan yang berbeza dengan orang lain dalam pelbagai masalah dalam hukum hakam, maka mudah untuk menghukumkan orang lain dengan kafir. Bukankah yang berlaku di beberapa negara sekarang, yang berlaku satu kelompok dengan kelompok yang lain, yang saling membunuh? Apa yang memberanikan mereka sampai masuk ke dalam masjid untuk meletupkan dirinya? Kalau bukan dianggap yang ada di dalam masjid itu kafir, baru diletupkan. Kalau muslim tak mungkin diletupkan dirinya dalam masjid. Karena dihukumkan kafir, baru dia hukum dengan pembunuhan, karena dianggap keluar daripada agama. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang mengkafirkan orang lain, kalau tidak betul yang dihukum kafir itu kafir, maka gelaran kafir akan kembali kepada yang melabelkan kafir. Dan ini adalah bukan perkara yang mudah untuk seseorang melabelkan orang lain dengan kafir. Berlaku di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tentang peperangan yang berlaku antara kaum mukminin dan kaum kafirin, sehingga salah seorang daripada orang kafir yang jatuh ke bawah lalu dibunuh oleh seorang yang mukmin, maka kemudian sebelum dibunuh orang yang jatuh tadi mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maka dikepas juga sampai berita kepada Nabi. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah, engkau bunuh dia setelah mengucap la ilaha illallah? Dia mengatakan, dia mengucap itu karena takut dengan pedang aku. Nabi ulang balik, engkau bunuh setelah mengucap? Dia menjawab, karena dia takut dengan pedang aku dia mengucap. Pada kali yang ketiga, Nabi setelah menyoal dan dijawab dengan jawaban yang sama, kata Nabi, halla syagakta ala galbih, engkau dah tengok dada orang itu, engkau dah belah dada orang itu dan tengok isi hatinya mengucap karena takut dengan pedang engkau? Adakah engkau tahu isi hati orang itu ketika mengucap takut dengan pedang engkau? Dia tak boleh jawab. Apa yang akan engkau buat nanti kepada la ilaha illallah, bila mana akan datang kepada Allah nanti kalau haknya dinodai oleh kamu? Apa hak la ilaha illallah yang dinodai? Orang yang mengucap la ilaha illallah lalu dibunuh, maka ini penodaan kepada orang yang mengucap. Karena Nabi bersabda,
Saya diperintahkan untuk memerangi orang yang memerangi orang kafir pada awal tahapan peperangan, sehingga mereka mengucap la ilaha illallah. Kalau mereka mengucap la ilaha illallah, maka haram darah mereka dan juga harta mereka serta marwah mereka, kecuali apa yang ditetapkan oleh al-Islam. Haram darah mereka ditumpahkan kecuali bila mana dibenarkan dalam Islam, yakni dalam masalah qisas. Maka dalam hal ini orang yang membunuh orang lain yang mengucap la ilaha illallah, maka itu la ilaha illallah akan datang, akan menuntut kepada orang yang membunuhnya. Kata baginda Rasulullah, apa kamu akan jawab kepada la ilaha illallah yang kamu nodai kehormatannya? Hada berkenaan dengan orang yang berlaku di zaman baginda Rasulullah, pembunuhan kepada orang yang mengucap la ilaha illallah, walaupun hanya saat itu dia baru mengucap. Berlaku di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika menjadi khalifah, dan berlaku fitnah yang terjadi, pelbagai macam puak. Di antara mereka puak-puak ada yang memerangi kepada Sayyidina Ali, menyusun kekuatan tentera dengan persenjataan untuk memerangi kepada Sayyidina Ali. Ditanya oleh para pengikut Sayyidina Ali, akuffarun haula, adakah mereka itu kafir wahai Amirul Mukminin? Kata Sayyidina Ali mengatakan, minal kufri farru, mereka itu lari daripada kufur. Amunafiqun haula, adakah mereka golongan munafik? Kata Sayyidina Ali mengatakan, kaum munafik zikirnya sikit, itu mereka yang memberontak zikirnya banyak. Kata mereka yang bertanya, kalau begitu mereka ini siapa? Katanya mengatakan, ikhwanun lana baghaw alaina, saudara kami juga, tapi keluar daripada ketaatan kepada kami. Tidak menyebabkan permusuhan yang mereka lakukan dan tunjukkan kepada Sayyidina Ali, bahkan sampai kepada peperangan untuk dihukum sebagai orang kafir oleh Sayyidina Ali, tidak demikian dilakukan. Selagi masih menghadap baginda Rasulullah SAW, didatangi oleh Sayyidina Umar ketika mengatakan, meminta izin untuk memenggal kepala munafikin, Abdullah bin Ubay bin Salul, atau seorang yang digelari dengan Dzul Khuwaisurah. Kata Sayyidina Umar, izinkan saya penggal kepala orang itu. Katanya, nanti orang akan kata Muhammad bunuh kepada temannya. Mereka jelas munafik, tapi karena menampakkan Islam, masih salat di belakang Nabi, terkadang keluar berjihad bersama dengan Nabi, walaupun niatnya adalah untuk semata-mata mendapatkan keduniaan. Tahukah apa yang berlaku kepada Abdullah bin Ubay bin Salul ketika meninggal dunia? Abdullah bin Ubay bin Salul yang banyak ayat di dalam Al-Quran turun mencerca kepada dia. Ketika meninggal dunia, anaknya juga bernama Abdullah datang kepada baginda Rasulullah dan meminta kepada Nabi agar supaya Nabi memberikan pakaiannya untuk dikafankan kepada jenazah bapaknya, yang merupakan ketua munafikin yang sepanjang hidupnya menyakiti kepada Nabi SAW. Maka Nabi beri bajunya. Kemudian meminta kepada Nabi, tolong Tuhan menjadi imam kepada jenazah ketua kaum munafikin. Nabi mengatakan iya. Maka Nabi ketika menghampiri untuk melakukan salat jenazah, turun firman Allah Subhanahu wa taala yang melarang kepada baginda Rasulullah berbuat demikian. Dalam satu riwayat yang lain adalah Nabi salat, setelah itu baru dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Falhasil,
sikap Nabi kepada golongan yang jelas munafik, tetapi daripada zahirnya yang masih nampak salat, maka Nabi masih menjaga kehormatan agama daripada segi zahir yang ada kepada orang. Kita punya zaman sekarang ini adalah akhir zaman. Yang dilihat orang bukan hanya salat sahaja, tetapi dia berpuasa seperti kita. Dia pun hadir dalam majlis-majlis ilmu. Dia pun juga punya praktikal sama, hanya beberapa perkara yang berbeza. Karena perbezaan-perbezaan al-far'iyat dijadikan kepada perbezaan yang mendasar, sehingga mengikut kepada hawa nafsu tergelincir mengkafirkan atau mengeluarkan seseorang daripada agama Islam karena hanya berbeza dengan ideologinya atau pegangannya sendiri. Ini bahagian daripada fitnah akhir zaman. Kuffaran, yakni saling kafir mengkafirkan satu dengan yang lain. Walihada Nabi mengingatkan supaya menjaga lisan daripada mengkafirkan orang lain, yang kalau tersilap sifat itu akan kembali kepada yang mengucap. Kemudian baginda Rasulullah bersabda, al-qa'idu fiha khairum minal qa'im. Yang berduduk bila mana fitnah itu terjadi, duduk di rumah lebih baik daripada berdiri. Wal mashi khairum minas sa'i. Yang berjalan lebih baik daripada yang lari. Fakasiru qisiyakum. Patahkan atau pecahkan busur panah kamu. Kemudian waqatti'u autarakum. Potong-potonglah tali pada busur panah kamu. Yakni kalau panah itu dia ada busurnya, dia ada talinya. Busurnya suruh patahkan, kasiru. Kasiru itu maksudnya yakni disuruh dihancurkan sehancur-hancurnya. Kalau hanya dipotong sahaja mungkin boleh diikat balik. Tapi ini suruh hancurkan supaya tak boleh lagi diguna. Talinya disuruh potong-potong supaya tak mungkin untuk disambung. Apa sebab? Karena fitnah itu bila mana berlaku dan seseorang mempunyai senjata, walaupun senjata itu patah, maka dia akan terpanggil untuk menggunakan senjata dan membunuh kepada saudara yang beriman. Lebih baik menghancurkan semua persenjataan untuk tidak terlibat dalam kancah membunuh, menumpahkan darah orang lain. Kemudian wadribu suyufakum, hancurkan pedang kamu bil hijarah. Nabi pun menyebutkannya dengan begitu terperinci dan detail. Hancurkan pedang dengan batu. yakni bukan hanya dipatahkan, tapi dihancurkan dengan batu sehingga pedang itu tidak lagi tajam, sampai habis tak boleh nak guna. Supaya tidak terpanggil seseorang kalau masih mempunyai potongan pedang digunakan untuk melukai kepada orang muslim yang lain. Nabi memberikan satu sifat yang cukup jelas dan detail untuk mengelak daripada pertumpahan darah atau membunuh kepada orang lain. Kemudian fa in dakhala ala ahadin minkum falyakun ka khairi ibnai Adam. Kalau sudah senjata dipatahkan, panah pun dihancurkan, kalau orang yang terlibat dalam kancah fitnah itu datang ke rumah kita dan dia gunakan senjata untuk membunuh kepada kita, apa patut dibuat? Kata baginda Rasulullah, jadilah kamu umpama salah seorang daripada anak Adam. Siapa salah seorang daripada anak Adam? Habil dan Qabil ketika berselisih, Qabil mengatakan, la aqtulannak, aku bunuh engkau.
Kata Habil mengatakan, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Kalau engkau nak hulurkan tangan engkau bunuh aku tak akan hulurkan tangan aku untuk bunuh engkau. Saya takut kepada Allah daripada dosa menumpahkan darah orang lain. Engkau nak bunuh, bunuh. Tapi aku tidak mahu tergelincir untuk membunuh kepada sesiapa pun juga. Kata Nabi, kalaupun kamu dilawan untuk berajak membunuh, terlibat dalam fitnah, lebih baik kamu dibunuh berbandingkan kamu terlibat membunuh kepada orang. Ini adalah fitnah akhir zaman. Bukankah di zaman kita sekarang adalah mudah orang untuk terlibat dalam fitnah, walaupun hanya sekedar dengan email ataupun internet, form, daftar untuk masuk dalam grup jihad, dia pun daftar. Siapa yang nak dijihadkan, nak berperang dengan siapa, dia tak tahu. Fahamtum? Hadha fitnah akhir zaman. Yang terakhir, fitnah akhir zaman, kata baginda Rasulullah SAW, dan saya akhiri kelas pada malam hari ini. Sayati 'alan nasi sanawatun khadda'at. Akan datang kepada manusia, bukan kepada orang beriman saja, tapi kepada manusia, yakni kepada umat manusia. Tentunya setelah Nabi SAW. Sayati 'alan nasi sanawat, akan datang kepada manusia tahun-tahun. Pun juga plural, maknanya banyak tahun. Apa sifat tahun-tahun itu? Khadda'at, banyak penipuan. Dalam bentuk apa penipuan itu? Yusaddaq fiha al-kadhib, pendusta akan dipercaya. Wa yukadzab fiha as-sadiq, dan yang jujur dianggap pendusta. Wa yu'taman fiha al-kha'in, akan dianggap pemegang amanah seorang yang berkhianah. Wa yakhunu wa yukhawwan fiha al-amin, dan akan dianggap orang yang amanah sebagai orang yang berkhianah. Yang jujur dikata pendusta, yang pendusta dikatakan jujur. Yang khianah dianggap amanah, yang amanah dianggap khianah. Nah, apalagi zaman kalau sudah macam tu. Kemudian wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah, dan akan banyak bercakap pada zaman itu, tahun-tahun itu, golongan namanya ar-ruwaybidah. Qila wa ar-ruwaybidah, apakah itu ar-ruwaybidah? Katanya ar-rajulut tafih fi amril ammah, orang yang dia tak ada nilai tapi dia campur tangan dalam urusan orang ramai. Ini yang boleh untuk dilihat daripada kita punya zaman adalah media sosial. Khabar yang diterima melalui al-i'lam, melalui sosial media, baik itu daripada khabar yang sampai sebelum dipastikan benarnya, atau hari ini berita begini, esok berita yang bercanggah dengan berita hari ini, sehingga penonton setiap berita menjadi bingung disebabkan perubahan berita. Hari ini kata fulan, esok kata oh, bukan fulan. Kata si orang yang tengok, kemarin katanya fulan, kenapa sekarang jadi fulan? Dan ini ada bahagian yang terjadi kita punya zaman sekarang. Pendusta, karena yang berdusta itu dengan pelbagai macam wasilah dengan sosial media,
dengan sebarannya sehingga lama-lama yang dusta karena lama dipertahankan menjadi jujur. Yang jujur karena dihebahkan oleh sosial media, pendusta jadi pendusta. Yusaddaq fiha al-kadhib wa yukadzdzab fiha as-sadiq. Yang jujur dianggap pendusta, yang pendusta dianggap jujur. Oleh sebab itu jangan mudah untuk menerima berita tanpa kita memastikan daripada mana sumber berita itu datang. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wahai orang beriman, bila mana datang orang fasik membawa berita, maka hendaklah kamu bertabayyun. Pastikan dulu berita itu benar atau tidak. Antusibu qauman bijahalatin, sehingga kamu tidak tergelincir melakukan musibah karena kejahilan kamu dengan dasar berita yang kamu terima, sehingga kamu akan menyesal dengan tindakan kamu sendiri. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah ketika datang golongan beriman kepada baginda Rasulullah. Lalu kemudian baginda Rasulullah bersabda kepada mereka, ajaklah orang-orang di negeri kamu untuk beriman. Tahun hadapan aku hantarkan seseorang untuk mengambil zakat daripada kamu. Dan orang ini namanya Al-Harith. Al-Harith balik kampung, berdakwah. Orang kampung meramai yang memeluk kepada agama Islam. Di antara tuntutan Islam mengeluarkan zakat. Berlalu 1 tahun, maka mereka kumpulkan zakat menunggu bila orang yang akan diutus oleh Nabi mengambil zakat. Al-Harith duduk tunggu tak sampai-sampai. Ketika itu baginda Rasulullah menghantarkan seorang bernama Al-Walid ibn Uqbah. Dihantar. Ketika Al-Walid bin Uqbah dihantar, nampak orang-orang di kampung itu sedang memakai pakaian yang ada senjata. Kemudian Al-Walid ibn Uqbah mengatakan, ini orang nak bunuh aku. Maka dia patah balik pergi ke Madinah. Bagi tahu ya Rasulullah, aku sampai ke negeri itu, mereka bersiap sedia untuk bunuh kepada aku. Nabi marah. Nabi siapkan tentera. Hantarkan pergi ke sana untuk memerangi karena ingin membunuh kepada dutanya Rasulullah. Harith ini yang menunggu sekian lama akan orang yang dihantar oleh Nabi tak kunjung tiba, maka dia pun keluar daripada kampungnya ingin bertanya kepada Nabi, mana orang yang mau dihantar. Al-Harith ketika keluar terserempak dengan tentera yang dihantar oleh Nabi untuk memerangi kampungnya Harith ini. Kata Al-Harith mengatakan kepada mereka, kemana kamu akan pergi? Kata tentera itu mengatakan kepada kampung kamu untuk memerangi kepada kamu. Katanya, kenapa kamu nak perangi kami? Disebabkan kamu ingin membunuh kepada utusan Rasulullah yang diperintahkan untuk mengambil zakat. Kata Al-Harith mengatakan, kami tak jumpa pun. Datang kepada Nabi SAW diceritakan. Turun firman Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sampai orang yang datang membawa berita tadi diberikan gelaran oleh Allah fasik. In ja'akum fasiqun. Bila mana orang fasik, siapa yang disifatkan dalam orang fasik ini? Orang yang menukil berita tanpa dia memastikan berita itu benar atau tidak. Kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bima yasma'. Cukup seseorang itu berdusta kalau menukil berita apa saja yang dia dengar tanpa memastikan beritanya. Lagi zaman kita sekarang punya grup WhatsApp, apa saja berita, ini cantik ini. Menurut dia cantik tapi dia tak tahu betul atau tidak. Dia kongsi dengan grup yang lain. Grup yang lain kongsi dengan grup yang lain. Dengan Facebooknya sekarang, walhasil saya buat kelas di mana-mana. Saya belum sampai rumah, orang rumah dah tahu saya punya gambar ada di mana. Cepatnya orang menyampaikan berita yang terkadang saya ingat satu hari kita kena perlu untuk membahaskan tentang kehormatan gambar.
bila orang boleh sebarkan gambar dan bila orang itu karena menjaga di mana batasan nak menyebarkan gambar. Tengah makan, mulut buka, sebarkan gambar. Kan tidak sopan yang seperti itu. Wa khuliqal insanu min ajal. Manusia ini dicipta punya sifat tergesa-gesa. Kalau nak kongsi, kongsi yang baik, yang confirm jelas baik. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku permasalahan di rumah tangga Nabi antara baginda Rasulullah dengan Siti Hafsah. Ketika itu seorang bernama Idban bin Malik datang ke rumah Sayyidina Umar dan memberitahukan, wahai Umar, sesungguhnya berlaku permasalahan antara Nabi dengan ahli keluarganya. Yang dimaksudkan adalah Siti Hafsah. Dan Siti Hafsah putri Sayyidina Umar. Sayyidina Umar risau. Kemudian tanya kepada Idban bin Malik, adakah diceraikan? Idban bin Malik mengatakan, aku tak tahu. Maka Sayyidina Umar datang ke rumah Siti Hafsah. Dan ketika itu Nabi berada di tempat yang lain. Kata Sayyidina Umar mengatakan, adakah Rasulullah menceraikan engkau? Kata Siti Hafsah mengatakan, Allahu a'lam, aku tak tahu. Kata Sayyidina Umar mengatakan, wahai putriku, hendaklah kamu bersikap baik kepada Rasulullah. Kalaupun Rasulullah memberikan perhatian yang lebih kepada istrinya yang lain, yakni dimaksudkan Siti Aisyah, maka kamu jangan cemburu sehingga menyakiti kepada Rasulullah. Ini bapak mertua yang bagus, yang menasihati kepada anaknya untuk tidak merunsingkan keadaan. Ini anak aku jaga dia, macam mana dia kasih sakit hati kepada... Nak cari gaduh, nak cari hidup mesra. Sayyidina Umar bijak, yakni permasalahan yang kecil jangan diperbesar. Sayyidina Umar tahu kalau Nabi sayangkan Siti Aisyah lebih. Tapi karena kedudukan Siti Hafsah berada di bawah, menjadi istri kepada orang termulia di atas muka bumi ini, kata Sayyidina Umar, engkau sabar, ini suami engkau orang baik. Bukan baik lagi, sangat baik. Apalagi sudah Rasulullah. Nak kata apa lagi, ada kata-kata yang lebih daripada itu. Maka Sayyidina Umar tanya, engkau diceraikan ke? Katanya, Allahu a'lam. Tadi ketika mendengar berita, dia tak terus terima. Ditanya dulu, betul ke? Datang kepada Siti Hafsah, ditanya, diceraikan ke? Dikata Allahu a'lam, maknanya berita belum confirm. Dia datang kepada Nabi SAW. Waktu itu Nabi berada dalam satu ruangan yang pintu masuk rumah Nabi sedang dijaga. Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada penjaga, izinkan aku jumpa dengan Nabi. Kata penjaga datang kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, Umar depan pintu nak jumpa. Nabi diam. Maka penjaga balik kepada Sayyidina Umar, aku bagi tahu kepada beliau, beliau diam. Tak kata ya, tak kata tidak. Maka Sayyidina Umar duduk. Beberapa saat balik lagi. Coba bagi tahu sekarang kepada Rasulullah, aku nak jumpa. Bagi tahu oleh pengawal itu. Umar nak jumpa, Nabi diam. Balik lagi. Aku bagi tahu, beliau diam. Belum tentu ya, belum tentu tidak. Sayyidina Umar pun nak memahami tidak. Mungkin iya, nak kata iya tak berani pasal diam. Duduk, tunggu lagi sekali lagi, sampai kali yang ketiga. Apa tujuan Sayyidina Umar berkali-kali? Tujuannya ingin memastikan berita, supaya tidak tergesa-gesa menyebarkan berita. Sampai kali ketiga, datang, diberitahukan kepada Nabi, Nabi diam. Maka Sayyidina Umar kali yang ketiga minta izin, Nabi diam, maka Sayyidina Umar pergi. Sudah berusaha sebanyak
3 kali, dan seseorang itu bila minta izin sebanyak 3 kali. Kali yang ketiga Sayyidina Umar pergi, maka Nabi suruh kepada pembantunya untuk panggil Sayyidina Umar. Dipanggil Sayyidina Umar, dan Sayyidina Umar masuk. Pertama soalan yang disoal oleh Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, adakah engkau ceraikan istrimu?" Nabi mengatakan tidak. Sayyidina Umar mengatakan Allahu Akbar. Terus pergi buka tingkap, dia teriak, "Hai sekalian manusia, ketahuilah Rasulullah tidak ceraikan istrinya." Apa maksudnya? Sebelum berita tersebar kemana-mana, Sayyidina Umar dah rekonfirm langsung dengan Nabi, bagi tahu sekat supaya berita tidak menyebar. Belum lagi habis cakap banyak, Sayyidina Umar hanya dapat tahu tak cerai, buka tingkap, berteriak supaya orang dengar. Sebab orang tahu kalau Nabi sedang ada masalah. Kata Sayyidina Umar, Rasulullah tidak menceraikan istrinya. Kemudian kata Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah," dihibur. Nabi waktu sedang berbaring di tempat ruang tetamu yang sinaran matahari daripada bumbung rumah Nabi masih boleh masuk dan mengenai kepada badan Nabi yang sedang Nabi berbaring dan menghadapkan ke sebelah hadapan. Kemudian kata Sayyidina Umar mengatakan, "Ya Rasulullah, sesungguhnya perempuan-perempuan kita ini daripada Mekah banyak terpengaruh dengan perempuan-perempuan di Madinah. Perempuan kita di Mekah takut kepada laki-laki, perempuan di Madinah berani kepada laki-laki. Sehingga perempuan kita ini belajar dengan perempuan di sini, sehingga mereka pun melawan juga kepada suaminya." Maka Nabi tersenyum. Nampak Nabi tersenyum, Sayyidina Umar ambil peluang untuk bercerita kepada yang lain. "Ya Rasulullah, aku berkata kepada putriku, kalau engkau lebih memberikan perhatian kepada istrimu yang lain, yakni Siti Aisyah, aku berpesan kepada putriku untuk tidak cemburu." Maka Nabi tersenyum. Pada kali yang ketiga, ketika Sayyidina Umar mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau tidur di tempat seperti ini, engkau adalah Nabi, engkau Rasul, tidur di tempat yang kotor atau di bawah tanah tanpa alas, yang seperti mana raja-raja tidur di tempat yang selesa." Di situ Nabi berubah muka dan mengatakan, "Adakah engkau akan tegur aku kepada perkarahan terkait dengan keduniaan? Tidakkah kamu suka itu kenikmatan semua untuk mereka di dunia dan untuk kita nanti di akhirat?" Yakni nak tunjuk hidup zuhud dan serba menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasyahid daripada hadis ini yang diriwayatkan dalam Sahihul Bukhari menceritakan bagaimana memastikan berita sebelum berita disebarkan. Kadang kita mendengar terima SMS, "Fulan bin Fulan meninggal dunia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita pun Fatihah. Sebentar lagi dapat berita tidak mati. Masuk hospital, pengsan. Faham tom? Dan inilah tanda-tanda hari kiamat atau tanda-tanda akhir zaman. Kesimpulan daripada pembahasan yang ingin saya sampaikan pada hari ini adalah mengetahui tanda-tanda kiamat adalah perkara yang penting, sehingga menjadi banyak soalan di dalam Al-Quran dan dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tentang hari kiamat. Yang kedua, fitnah akhir zaman yang mencabar kepada umat manusia adalah yang pertama atau yang paling besar adalah fitnatun nisa. Maka hendaklah kita menjaga fitnah perempuan, kita menjaga kita punya ahli keluarga agar supaya menjadi wanita yang solehah, wanita yang menjadi madrasah kepada ahli keluarga, wanita yang dibanggakan di dalam ahli syurga, termasuk daripada golongan wanita yang bersama dengan para wanita as-salihat, yakni yang mengatakan atau yang menjalankan tugasnya sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, yang mematuhi kepada hak-hak yang ditetapkan oleh Allah baik terhadap suaminya ataupun terhadap anaknya. Yang berikutnya adalah berhati-hati di dalam menerima berita dan juga menyebarkan berita
dan berhati-hati daripada fitnah akhir zaman untuk kita terselamat daripada fitnah-fitnah tersebut. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul al-khatimah dan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada fitnah akhir zaman. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berlindunglah kamu kepada Allah daripada fitnah zaman zahiran wa batinan. Kata baginda Rasulullah, ta'awwadhu min fitnatiz zaman ma zahara minha wa ma batan. Berlindunglah kamu kepada Allah daripada fitnah akhir zaman yang zahir dan juga yang batin. Kita berlindung kepada Allah daripada fitnah akhir zaman yang zahir dan yang juga yang batin. Dilindungi kita semua, ahli keluarga kita dan orang-orang yang kita sayang dan kaum muslimin dan muslimat insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada kaum muslimin, diberikan kesedaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan mereka pemahaman agar supaya merasa izzah, merasa bangga dengan agama dan diberikan pemahaman yang benar kepada agama insyaallah. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.